Mana Mungu kumuta sigala sana. Anda kuopa wapo. Mwashani wako non queres club na nangu lota ngumuta. Natile mbwadiro. Ah, mene muta muta. Nenda twale nje. Mwema Paulo, leo nusura Paulo. Tuke. Tayari. Tayari. Eh, napana unkulu konjanga kuvalanga mwa ulota wako napana sipali shinji nda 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 udengija. Vem para este lado. Bai. Shino ashinangu chilikumbukila nding'ano lyangu muti kanikakumbukile kutwala pakulota kumilide kwa wangu na chinthu chene chimanyikana chichindapago chakujoweka chikabwiti mbudawa koda vinu vyene vinu vyakujowa tadawa nikaukane chikandikama dyanga ata iserikali ineigwishana kanji ndilambela kulungananga na wavangu wavangu wala kutenda shing'oma ili shinu shumilili kulangele mwisho komili kulangele ndiudigwe maswali nachile chapatu kwarekabisha sikaikala kenga ing'oma na ikakubalika uti na serikali na ing'oma yo indinogoleka wakati woyo upitile kunagoleka na vana kunagolede kanji ndiukila zamu yetu kinashindwa kuendeleza chino chino kutokana kwa kuanganila kwa wanu woya kundisababisha matatizo la ku kujidya kunyuma chino chene nimekuwa na udimo ngana hai paka chipinga cho ndaukila kwa shimila paka nelo apa kanji shimidile shanjengilila ambi na inafasi yangu nangu veni kana kulodi yangu shipangila muti mwangu mm. Veni kana kulodi ngula kido pya nangu bahai baada shindigunika shindimanyika na ambi ndinjira kudyedya kumwatidi sipali kuna mpanya sipali kuna mande kwa sipali kuna sipali bahai vadyedi vyo vagwenyo bahai kanji nangu shangu shikumbukila muti mwangu angumalidile na ngwimilidile popo baada ya kuona chinthu chene angupatila faida baya mwana ndichimbanga kanji kale kudo kwigwana kupabutishana ngani kandilode kuti ngupangidile ngone muti mwangu mpaka ngumanyi sinwacho siningulika pasingilo kwali mene singulipile pasingilo baya twanguleki mwamekuona faida kanji mungula kadile ngula kido mwamekuona faida meva ndichimbanga. Ele agora contou como o grupo estragou-se já. Yeah. Na, na pane ambi tuleke ng'ano yo ya kutimbanga nkulu kuvalanga kenga mwasi tunguvengidile na mwasi ukumbukidile mang'anyama ino asi nkulu kuvalanga ino asi ndikumbukila nangu muti amu bila lukwanganina munjilo mene mwakupali kupikita kungukodidi kupagwite tangu nyuma kane kupikita kula nangu mekwendona kuvaila katika mwasi pikitiwa na nangu na dinganu dyangu kutwala kwanjede ujuzi wangu ili kupikita kwako kuvaile na kuvi na usifa yamboni kulikaja petu kanelo wawale kabile vashinda pikite na mapiko kanji lakave na isifa na lanangu lekedwa ni nikanja didi nangu sinwaza ena manyike mapiko lanao lakamalili kidili iko kumashalagwesha wakashamima kashalagwesha na malili kada mashalagwesha sasa nangu na makumbukilo langu nikalo nangu sinwa shambone nangu nakupikita kwangu nikulota kwanjede kwanjede kwangu baindwa ni kakandyanga mapiko la vakidile la tendo lali na historia yemboni sifa yemboni kaja mweta bai nikawasema wanemba wala kutoka kusanya kutwala kumilija mapiko ala mang'anyama ni muda wa kutima ivele 2000 na ncheshe salowa pangukaje pangumilija na chitingashi na 80 na ncheshe na 2000 na ncheshe na 80 na 90 na ncheshe 94 ni pangumilija na sinwasi Unatandika ngwakadidi vanawo wanga ivele na 88 oitenta yoyo. Sasa nikavanga ngola namna yaye shinu sho mwishi kanagwaleka shindiavalaleka na nishiuka ngwanjedya padioko padioko kulola shinu asha shinu ashi kunagwaleka na mene bayi ngulambela ng'opi inji ngujela nkati mula pokota shinu shili dimongo vila ndio katujela mwishi wake tuimilidi ding'opi 6 ditandi dipagwita ndipagwa ntuni, ndipagwa shuvi, ndipagwa shikambele, ndipagwa ng'wena, ndipagwa nyati, ndipagwa ngwele ding'ope 6 bayi ndiwo lyangulilidi na hata vaukile musi vajede vaukiwa kopiari ding'ope dyodio ata ikapagwa duni vapali vanjenge sha shokota duni sha shino ashikanjange maeneo lao lambi nguona kenga shumile na shino nantukuta mwa nao vashikanyalida kunguoda nangu kunyuma dingaji dyangu vakumbukidile shino shino na kutandede shino shanao shaminiki kenga shino asha kwali shivataukange shitaukange shino asha mwaji andimanya nemene kumpunda aje mwene anjengi shino asha aneki munu namnayo na mpaka nelo apa ndalikulupila kenga shanao hata nikado ningutwakatuika vili shinashi ndava na dimongo na shakutenda nangu na musha vatenda wanao vakanyilide kuje na ndabilinga nanga tu kanji kutaka tu we ibidi diume dimongo namna inji kavili dao ndakubali kanji katika kwa ufuji mungu bwelele nkaja amusha nao na usi nikutaka tu pale vanu vakwadula nangu pata faida tungulota kujanga vila ujuzi wangu na mawazo langu mwa shanao dada shinkuwa na ulidengu liwe shinkungupoteka muti mezi malima madua matatu ncheshe ngukumbukila shinu pokota ngulodi kulangele ili twavaleli uti na kane matokeo wangu wanatumila shana na kane naumie nangu para vanu watimbange mene ngumie ngupata shangu kate muna ni Mungu la tena Napene ng'ano yo ya mapiko ava koko ukumbukidi mwashi kumbukila mwani ndio tangu nyuma ko ndivaleko ndikulumuka ndikode mapiko kanji mapiko namnayo anguwaiti kuona meu mwangu amu kila ndikaigwa movimento pachino mapiko mapiko ndalola mapiko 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 nangu wakati ndidao ndelo kavangutishanga wangu mapiko mapiko nangujiopa mapiko mapiko lanje la dimbenje la kujio vangutishanga nakutwa kutukuta nikada kuva na mang'amung'amu kani nangu pangukina pata mang'amung'amu kandenje langu dada kuva pikula wo vasingutishanga nangu na vana ava ndingujopa kavili na mpaka vana vanditukuta vashinda shima vana ding'andi mui kumbukila kwangu nangu ndimodisikali mapiko lo na kwa mawazo langu nangu anai mapiko mwaka kila mwaka mapiko ntindu mapiko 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 kanyi nangu jangu modari mapiko namna ila pa mapigo aina inji la nao na nguilile historia ya kilota kuva dasi au kwa kilota kuva na usifa shani bye ndo nikomelidi Napene wako bakoko kenga ava kenga undiona mumabuku kwali kumbuki kwali nilinagwaledio lyako wako voi vaumile idoni voivo ndivoona kila wakati mwene wena doni vadioko ni ndivoona voivo ni nikuona di fotografia mabuku kutandasi au nikuona mwandi wagwene kani nangu na muti wangu takuna nkoko sinjini mwalele bai kutakunkonde muti wangu na nangu baadaye po nikalota kunode kutakunode na nangu kwa manera yangu nai akashimanya kwali asimuona mulibuka na kumona baya nkwamini kenga nkoko nkoko sinjili ave adoni mwiyo mwanangu ngulingani akabila kushanga pila shino acha Napene na ing'ano ya kugwala kenga binu vya kunyatanga kugwala nji di di facciamo di fatto treno na nji come si chiama korokosho hapa na vinu avi kumbukidi wako kwali mukumbukidi musipinga shino shila pala ndikumbukila nangu mwata nkoko twanjenge shimashala gweshe moipa bididi kunyuma ko indiva shinu sha sha kudabada byanga lishiva lishala gweshe uti paka na shema lishala gweshe mwana imekutandede vinu vitikana na muli piku salongo nakanelo nangu nikaforuma lishino asha nikaamua nangu manemba kashino hapa vino tutendi vino padiki vida pela nakapanje ndawa na maimulanje dawla kuida pela lamboni Koko tokuvadanga mangongo nyamani uti shinkulanwani shikumbukila nangu vanemba vanje vaita lavilo mashalagwesha landiuma na vitali ndi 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 adadao tulavi adao nakane nani kacheke nangu ai ving'oma apa ibidi ntoje upagwe mangongo la pali vinganga vikoto kutenda nanuwa pamoto kila wakati tuwana tempo moyo tupita tuwena tunatumila majembe nakanelo apa ntoje upagwe vikulu lipundishi lipundishi vikulu dimu tuvina dia kulu tukaimila pachinu tusiving'oma kabisa ya kutimila sino sinkukumbukidile nangu nakupanga tupange shilipiko eh napange shilipiko kengali ilivina kwa rudeya namna ila pala indava tofauti na mumwe kumbukilidi nangu na shino asha ava vakoko nekado vitulingana ndishana mawazi lao lavela pagi disako disako utotanga disako pronto ivi vini kunyanya malanga tu kumbukidile nangu mutimwana mm -hmm. Nikaforumari mo muikava ila dao nakanelo tangu watonje viko shino asho tundialoka tubabaikanga mimi kumanya lini likupambikide bai ti ukaladu ndo kota kwenge tari tulina na mwe manganyamo kashema lina basi na sinada kimanganyamo ako kuvevo ko kuvoye vakuvilingananga na vandiungana ukukwawa nkupita lode vitendo yao nkaja bai tumilina Napane maana yake dina ali vakoko voe vaungeni Meravigliosi. Napane kanji baadaye ukabadilisha wako manganyamu vanu me kushema mashalagwesha kabili ah ah anawa mashalagwesha manganyamu manganyamu lishalagwesha lishalagwesha Mwana- Apa ndido papopa apa apa shindimanyika salowa tu likomili lipiku lyolyo livene ligwoge vashema ling'anyamu nawa shalagwesha lishalagwesha lipiku lyolyo livene likwali muti wakulepa live dashi ba linyikata vandipanga ndisaka tu dashi kanja liva shema ne shalagwesha Napane napane da wa ingoma yenjendigili baadaye ing'ondo baada ya Ya ing'ondo mashaka. noventa napane wako undiona kenga ni kenga kupua kwake kwa Nashilambu shindika shana tuano tunkuwananila bila matatizo kane kufurahi lazima tu tunishinda janda wakati au dingoma dio dishivinika tujugulanga kane ambi sikupikita kupagwi tu hai ni raha kupuanga kwetu na pashi yetu tuvaneba hai kutokupuanga kumlide vinji ikashitegemeleka kuona kunyuma kwa vale Então perguntei, ele contou bem a história. Napane dimu dio di manganyamu. Dive dimu sani. Dingo di ndiuma dioe na mbeni dioe pakuwa tata kumbali dikanda mbili dikanda natu tangu sipindi changu ije di ndiuma vila mpaka pangu dindaleka kukayo diuma dimu tu diambi diamboni tu di ndiuma dioe na adi diwena valanda vake dadawa vashinkipa kuimba nangu dipali dengu dengu tandini mwene dengu kumbukidini mwene kuva kuvafundisha vangu kane vangu na nao bada tuwe twanu tuwe kila muna ulanda wake kila munu juja ndikwashela ndina dimu tenda dasi dipali tu dimu dioji kuna ntandi dindialoka dimu jakutwala akatuka dewika 10 doni nakane baadaye yake dindiuka janja deka tu na divena wataalamu wake vashi vakutenda kuimba waimbanga dimu Napane kenga wako ukenga unung'une na mpyopyo kwali undugu wa na nung'une Napane valanga sino asi. nguvalange nangu nampyope ninkulu kuvalanga nampyope nangu aninguweni na meulanga so ni munuma nangu ni munuma maninguwa ulila kinga wako chino asi nkulanda katimu katika mulikola wadio kwa kwengi uti padiko kota kulingania do ulanda kunanda naye ni, na, ni wako mwanaye anditenda vinu vyoyo vya mboni kanji vyakukumbukila mwene muti mwake ekwena mpundisha kushinjilo mene nakanya nangu adadawo chino asi ido ndikala pashinjilo ngulipundisha chino munjira ata vyo ngutenda angu naikala apa chino ngupundisha munu vibuka muti mwangu kulola chino asi kumbukila pronto chingaikala kulingagila shindikala chana baya kutoka kulode kulangela bayo mpaka vanji voye vanyumanyite vangushama ya dada na mpyopi vamanyite ana familia yene mwaikalidile mana nanda itika lina Napane undiona kenga undipata ulanda wake. Ndipata si na nikulambolela Mwakila shankukumbukila mutima wangu sikuikala shana tu bila doni ngukundisha munu mene. Pakulifundisha nawo kwenda ikapa kulifundisha ngekapa kulifundisha niyo tokuwa ni mpomo shotokuwa shine kupita wangu dulanga ila apa tande mushinjilo kanji kumanya kuoiko kupagwiti muti mwangu. Nada falanga padiki kenga vinu vinji vya utenda wako vya ulanda ulanda kenga. Kenga. Vyoe vyoe na mene kuna ntandi vitandi kukamulila nangu ndimanya ligita ligita nangu angupundishidi munu so pakaja polindi pago ligita kushuma nkulu wangu nangu andipela maremu sasa akashuma ligita nangu ligita linguna bwene mene wakomba kumalala kwekulila sinasha kulola mwotendela vyala sinasha nangu bwene ngona gwenda manya bai vakaukananga vene shome shikola ku Luanda kaukananga ligita lio kudizafinali kudabwedyanga diwaya ili pana nangu namneshe natende ngwavalangia bai vandikananga nangu mbu ligita nangona kwa valela vandidabwedyanga kani ndimanya kwanja kwa finali kabla nikada kumanya kuomba kukumba terceiro kumwigulila terceiro au madoni nikafinali mungulatela nintundwanga terceiro kwenda mwina segundo au madoni primeiro au madoni bai kwa finali diwaya natu baadaye yake quarto au malidishani ligita lya finali bai kulambela kwa finali ligita kutokulinganana bai nikajanga kulambela nyamani shangu shikumbukila mutima ngulingana niyo paoja wanawenda koda ligita nandi ya finali ligita ashutanginya ndiwaya ncheminyani kuti ndafina nangu mene shafina nandi wauta kwa finali ngutaukanga bai kutoa bakadabwadianga kavili daya afinali nani kafinali momo na kwanjanga kuomba limu langu nani shilipundisha bai tangu nelo apa jo jo maremu jo andipela ndaneka naye nimunangu kumanya ligita nangu kuliko naye ashumili ligita para lipundisha ndiko namanya ligita namene kumamoda mpaka kuveda uti na kuveda kwa utaalamu mene kukowa hata shikala hivyo na ligita ilo ni nikababundala kwa likalumuna ndala uwikile mene ulola na ligita ninguna gwela ali kutoka kupima nji ndala hapa ve dimetru ngapi nji metru kwali nji ve sentimita ngapi kutoka kupima baadaye yake gita lilota liumibila kukoweka nikikala kukuwanga shikala uti complete baadaye yake kuvikanga litone pengwenda kumba indilingana na lingana na bila kwa mamira duitone shinjilo nkushangapa lidi ndimanya shinwaji kwa makumbukiro langu na nikuveda magete kwa shilo shida hanji shinwaji doni ngukenda ikapumwe njilo kulipundisha nawa kukala pamunhu kulipundisha nikakamula kwali kuveda igoli nikuveda igoli ido ndiko naikana munjilo ulimwisa nikuveda igoli yakuna no pata mizi mwana wakomlila kutoka kwina jugo ndi kuveda igoli so kupita ni mwana programa dinja ina ina nakandyanga radio ndimanya ukandyanga radio ido ndiko naika mwenjilo kwenda lipundisha kandyanga radio ne radio njalibika yumilile nangu kutoka kumanya radio yalibiki pasi ina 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 inatwasha moto maloda nadilikuwa kashiro ndimanya ngulambeli pasi pokota visina apo ngupatikani yange pronto chitokupatikana yange kwanga ngoe radio kutoka kuomba basi lino avinkusaidii kanji kwalimali nyilo lyakoloka mumuti amubila kuputisha mungu Sawa. Ulota kuanjeliede shinu sho shako wako. Sakwanjede nangu kutangadika kwangu nava nashindikwa shalea mwaka tikavyangu manyite namnayo na mavangu mwana wanaanga disehemu mbalimbali malifa na dinga nangu vane malifa manga mung'amula kulota kuwana wananga jamani ujanja ula zaidi nikuwa nawo kanji nawa kuwa nawo zaidi makumpweshela ni mwene mwashi azivezi popa nikukonde ulanda woi mwaku nguwekusha kuno wikala vila kumwitwa kuno kanji ngunyamile apa ngumilila kulangele yako nangu shilota kungulipa nangu yela ngulota kuona ko kumwe vevyoe kwali kuandika kwali shakuveda kwali shakukandyanga bayi ngulota kutandola kwa na mwani vevyoe ngumanyiti muti mwangu nakanelo kunanopa kama dengi popo nangu nawa nashino familia ari kudunia pale wangu njilo kumaputu njilo kuna mpula pokota ngwendi kona nikaikala pele mezo uma umeji au dua semana na vanao shiro na wena shiro kane vinu vyangumanyiti uti niwapopa mpaka pakaja hapa na vingi bakutwa kubaki vikala vila na maisha bokulota kumilidia kulangela Haya. Valanga lina kuna. Nana lyangu Martins Jackson Mwanjibu. Acho que é tudo. Não sei, Manemungo, tens alguma coisa que queres perguntar ao teu amigo? Mungu. Não, já foi. Tô Já a foi, brincar. yeah. Bye. Bye. Asante. Asante. Yeah. Yeah. Uhum. Tangolina kwanza. Nangu Maurício Chiminda Nguye. Mais perto de mim. Como? Devias ficar aqui um bocadinho mais perto de mim. Yeah. Tuca. Ok. Kulukubalanga o chaulota wako kwanza. Sengulota nangu leka ngutundiwenge kwikala nikandivalanga vyoe kenga mama walangi Nangu sipinga ashini ndio kandenjilila pakati pakati ndivakode vana vatunduwenge. Nepene nangu kuoda mwakuwa ni munu wakupikita ngwenge nishinda voda vanao. Kila kushinu kwa vauka nangu kuvoda. Nepene vo vene kwa vandi kudona ng'olo aja aja natuleka sinu sinu ashinina gwela mwiyo. Vandi ukatekala kwa mati kutoka ngutandola nangu kwa shefi wesipinga sila. Jo mwenjigula aje nepene ndava adishuntu wangu. Sipinga sila tundiuka twandesha. Mpaka patukile ndatunduwanga pane kuveda mangongo ndaveda ntojo kuva na dingwamba njulukuwa vashitutude muding'oma tusoka ndashuma dingwamba kwaldeya kumweda tusina ntuma munu ndashuma vitali vyokulota kuombela sipinga sila shindiuka na mene na dimongo nangoneka nangu kenga shepu wesipinga paka wandiuka nangwimba lwimbo kudo shepu siminda kwinyainya njuluku mwa ani silota kunjavila kila munu ngugambela dasi nakapanja tundashuma sinu seisho sivikidi kulota kupagwa kufai musipinga nepene po pala nangu nindiwene na sipinga namene kenga wako ushinda tuona mwambula usinde na vajungu vanje kajamu tupata diela nangu ngukondya nepene sipinga shukinda tunduvanga kutimbikanga muwakati watumili wetu hapa kwenda kuna ngadi kuing'oma baba nawo kupita wangulya nangu njama kuti bayi shepya nawa joje bedi mwandawo nepenelo tumuse mwana njulukonda pambile na mene bayi wakapiga kula kula yao pala nafene nangu nafene nikauma ni nangu musipinga nomasi nafene ninkoda sipinga mwasi ninguna gwe ila shepya pagiunji ndapago ntukwinya pene papago tukwinya kila wakati tukoka kushinu njulukula mekuoneka kulya vanu vanje mene kupata kenga nditangola apo kudo nisipinga ashisaleke kusu shuva uvanga 94 a 98 fango a 90 80 88 napene poki ndatenda eh ndatenda organizar sana vinu kupago kwikala sana apo napene nangu ngupagwite ing'andi aishiva yawo yavanemba sindo tukung'andi kumwe shefe vinu uti vishikondieka popa nakutoka ngukulopila nepenelo sipinga ashishindio kandonengeka mwakupagwa vanu vanji vakuva nagwela kupata diela valieneu kupata diela kulieneu sipinga shindio kandalibika mpaka mwene anakandianga vinu vyene kutwa kukananyatila nangu napane bayi kungulakela nangu sipinga nangu sipinga juka nao pakati pakati pona nangu kondona kuda naunda leka nguleke nangu kuleka pangulakile nangu sipinga nikuva bashi nditimbikanga mpaka ambya vapagwite vadioko vadikidiki vapale apo mwe mwikumba wanapikita pikita kenga ndikwaulila maduli kudi wapale wadioko pala kanji wetu twindilio madianga mula nkati kanji kulio madianga bayi shinu situnagwela kanji leke tuvapatili vanu vakuligwe shana wanamanya shinu kutumila ing'oma ikandiandalea mwa mpaka ambya pa serikali indatude mwashani mundi byasipinga wetu mwakuja nguli munja munapagwa shinu mwayi wakadidi na vanu wakaulula kumanya kulya na munu akalola Napene da, wako undiona ing'oma ayi undikodya napene undiona kenga mwawonite mwa indi indi kunagwela ing'oma. Eh. Napene uona kenga mana ake nyamani mana ake mbanga nyama. Maana mang'anyamu maana mang'anyamu siveli sinu kwashitunduvangidile syakupikira kupita wawona wananga vila bila kuombela mitojo nepene maana mang'anyamu ni yani vakoko vavene ugwimbo muti kugwalanga vinu vyakunyenyemalanga vikave mana yani vikaputigwa akaputa munu utendedasi vinu vyakunyatanga uti bani vashengudo manyanyamu mwavikalengi sana mumili mula. Napene da wako nkulu kuvalanga padiki padiki madengo ausikodile wakati wa wa ng'ondo. Madengo nkodi wakati wa ng'ondo, madengo nkodili wakati wa ng'ondo ninkulu kuvalanga padikidiki 63 pangwinjidi nangu mu Frelimu 64 nangu kwenda kuniasa kutenda ing'ondo kwangu kenda tundu wange ing'ondo kutenda provinsi ya kuniasa 64 64 iyo 64 nangu kuligwa na vyumbu ya mongo kungujie mpaka kusongea kutenda operesao kunguma dyanga vyumbu nangu kuja ndapaka ku Dar es Salaam, ku Dar es Salaam napenele kukana nguvika kuikala na mudotore Eduardo Sivambo Mondlane kenga protocol mwena nindiwena na namene 67 nangu kuja kwida ku provinsi ya Cabo Delgado kuno ndikola namene madengo na nindiona vyovyo kunanopa nkati vipitile ving'ondo wakati awo nguvekenga komandante ndikompanyari vyoe mpaka ndawikila kumwisho ndiko ndona kidoni ah nungwa ningulinda ndilipililile nemeni poe mm. Napene ushinda pikita wakati wa ng'ondo. Wakati wing'ondo tushinda pikita tushinda panga mapiko kupunda meni ukawika lidole kutundu wanga kuing'ondo 25 de setembro dole kutundu wanga ing'ondo wetushinda panga mapiko mamwing'ondo mula patupanga mapiko utundu wanga kuvikanga di sentinera napene wetu kupaga pakata pakuvika mapiko kwamba gidi akaida mongo ko kusentinera tuigiwidi utidunguluma ne wetu apana wene tumananga echiweze ashinda ida ndege bombardamento pakulota kwenda bombardale ashitukode wetu tuingidile munji mudia brigo. Na kuna singwe ya da undipikita. Eh, kuna singwe tundipikita tushinda vina limbondo kuna singwe pamu na madepi yetu. Eh. Mu di concerto. Eh. Ah. Kila sabato imomo. Kila sabato tushinda vina tusiukanda vina kulukoma kumwe samora. Eh. Na naye kuna gwele. Kuna gwele. Kwali ukalota kwa njedede shinu shinu shinji. Shinu sa konjedede ni asi. Wetu tupagwite amu dalde tunkuwa na vinu vyowe na meni vya kulodya. Kanji serikali inatukamula shinu kutulodya indila yembone. Leka itukamula serikali ing'oma yeyo mang'anyamu ai. Wetu doni ata kwa maputo tuwikile. Tupita tulodi. Bila kupia ni kushidoni mwando tutandile mashindano pamidumbi hapa. Tuwakutema tuwe wetu wantu wa mang'anyamu. Twe tuvekidi kulota twendi kupemba. Kanji na penelo i brincadere dedi pagwita hapa dishogu dedi pagwita hapa. Ukenda umapela ambi na yoye pamwidumbi na ndao manyamanyi. Sipinga cha tamaduni. Chose mwe chapo mwidumbi chose mwe sigure. Wetu kuno kutuleka. Bakendi akuba nditema babe. Mwidumbi tamindi uja bila. Imo. Momo. Kandi twakutema twebwe twetuvikidi twendyako nipene ndipo tuona kuti serikali ipali shatu itu shatu aina tukamula shinu mwakutema kuti wetu ni premi ye serikali iwetu me. Ah. Haya. Nasikiza. Ake ashinantambula munu shalo kudo ni njilo Elo. wetu tutangadike serikali ding'ombe di, diundanga vila kuno vanawe vikidi vakamuli makono mavili mwai azudi ya serikali Momo. ajuda serikali mwa vanu vakokandatema kushinjila serikali adala nkupata premi imo nkati mukudo vanu vamwe njilo kumwidumbi imo shinu ashida kumwidumbi wetu kupata kuti wetu watwing'adika mizola nyamanyi kudagwena nkatande njila katande kultura nkwandu serikali ndipata premi vikidi kulota kudi inono wange mwidumbi. Ah, Haya baya, Mwi- naona tunda tundavika. asante. Asante sana. Haya. Ni vyovya. Asante. Elo.